Ita ibasa ti Santiago Kapitulo 3. Uno, agpatingga iti 18 a bersikulo. Panangtingel iti dila. Uno, saan nga do kayo kuma mamanursuro kakabsat ko? Idinto nga mamuyo nga watan tayto tinaing-inget a panakaukom. Dos, ta maitipkol tayo amin kadagiti ado a banbanag no adasan a makabasol iti sao maysa a tao a naimbag unay a makabalin amang nged-nged iti suamin abagi. 3. Tanoy kabil tayo dagiti freno dagiti kabalyo. Kadagiti ngiwat da tapno agtulok da kada tayo. Mapagtulok tayo met ti amin abagida. 4. Kitaan nyo met dagiti sasakayan oray nagdadakkel da kenidoron ida dagiti angin a napigsa. Mapusipos da pay gapu iti maysa basit unay atimon iti uray sa dino a kayat to a pangiturungan ti mangidalan. 5. Kastamet ti dila maysa kamkaming abasit ket pagpasindayag na dagiti dadakkel a banbanag. Kitanyo ti nagdakkel a kakaykaywan silmutan ti basit nga apoy. 6. Ket ti dila isu ti maysa nga apoy ti maysa lubong ti kinadakis a may kabil iti nagtingan dagiti kamkameng tayo. Isu amang tulaw iti suamin abagi ket pasgidan na ti pilid ti sangkaparsuan ket mapasgedan ti infierno. 7. Tay suamin akita dagiti animal ken tumatayab dagiti agkarkarayam ken dagiti ada iti baybay. Paamon ida ken pinamo ti tao. 8. Ngem ti dila saan a mabalin a paamon ti uray sa sino a tao. Maysa dakes adi aginana napno iti gamot ang makapatay. 9. Isu ti pangdayaw tayo iti apo ken ama ket isu ti pangilunod tayo kadagiti tattao isuda a maaramid a kasping ti Dios. 10. Iti maymaysa angiwat rumar ti panangidayaw ken panangilunod kakabsat dagitoy a banbanag sanda a may paay a kasta ti panaka aramid da. 11. Ipuswak aya ti maysa nga ubog iti maymaysa nga abot ti danom a nasamit ken napait. 12. Mabalin aya kakabsat ko ti higos a patauden ti ulibas wenno ti ubas higos dimit mabalin ti apkad a patauden ti danom a nasamit. 13. Sa sino ti masirib ken mannakaammo kada kayo ipakita na kuma gapu iti naimbag a panagbiag na dagiti aramid na iti kinayma ti sirib. 14. Ngem no adda kadagiti puspusyo dagiti napait nga agom ken ti panakilasin di kay agpasindayag ken di kay agulbod a maisulungasing iti pudno. 15. Saan nga isu daytoy ti sirib nga agapu sa dingato no di ket ti sirib a nailubungan dinidirep sina sairo. 16.
Tanu sa dinutian dagiti agom ken panagriringgor. Adayjay ti riribok ken amin nga aramid a kinadangkok. 17. Ngem ti sirib nga gapu sa dingato. Umuna, nadalus, sumaganad, natalna, nalaing, nalaka a pagdawatan, napno iti asi, ken kadagiti nasayaat a bungbunga, awan ti idumdumana, awan ti panagin sisingpit na. 18. Ket ti bunga ti kinalinteg, may mula iti talna, amay paay kadagiti agararamid ti talna.